Radyo Sasa. Radyo Sasa. Radyo Sasa. Sima rê vanê. Sima rê vanê. Sima rê. Ez amune. Zonê ma de sewe bîye, seba ju radon. Torun çûnane rind o ya kî wes ame? Zof wes ame. Heq ve xêr kero. Heq to sima cêncunê ma nêkero. Derdê mi zof giran o. Ez sima ra qesê pers ken. Nîyade sodir ke bî, ez yon tevera pencerê ken ra nîyadan, her mirçike zonê ho ra wanena. Her mirçike zonê ho ra qesey kena. Ama zonê ma, miletê ma zof ho înkar keno. Ho ve ho, ho xapneno zona. Nêvanê ke ez gane van ke, nîyade sima ho rê şêrê qesey bikerê, ho ho nîya vazê. Ez ê ma ça nîya bîme. Tayê sonê partîya jûye, tayê sonê jûye. Ma ho înkar nêkeme, ma Mekîye ra yîme, Dêrsim ra yîme. Moa mi qesey kerde, vatêne, 38ine de, vatêne, birayê mi kora, fîlar vî vatêne. Berd kist, veyva ho bî, vatêne, Kuresizê vî cinîya ho, xanima ho yanî. Lazê ho va ke hîrê rê estê tever, hîrê rê kerd zerre, va ke mi kî pa bikisê, mêrdê mi kisêne. Moa mi her roz bervêne, zor mi vîra nêsono ez domonê. Nika ez zof ban sa ke miletê ma bîro pêser, ma barê kerdîme, dewa ma kerde tolî. Miletê ma barê kerdo. Verê coy domo ke moa ho ra bî, zonê dêka ho misenî, moa ho misenî, pî ho misenî, nika nîyo. Nika tayê şî her ca, her dulge ra barê bî şî. Gereke mektev ra kerî na zonê ma bimisîme. Domonê ma kî bimisê. Çê ho de her kes qesey bikero. Awo ke aqilê ho esto, baqil o, zonê ho înkar nêkeno, o zonê ho gerek qesey bikero çê ho de. Çê en, yanî mektevê ho çê ho yo. Ez to ra vajî. Zof rind, Haq rajî bo. Sima xeylê serr îta rê, toa welat yeno sima vîr? Welat her roz ma vîr der, her deqa nîya ez ke nişt ro koyê ma, memleketê ma, owa ma, çiçegê ma, velgê ma, vasê ma hen yeno ra ma vîr, miletê ma, ma ho rê binê cil de berveme. Tesela ma kotî ya, dewî çinê ke ma şêrîme. Vajîme eke îmkan bivo, welat ke serbest vo, o waxt sima yanî welat rind o ya kî tika Almanya rind a? Welatê ma zof rind o. Welatê ma çiqa ke nîya kemera huske vo ma rê zerr şe. Ha, ez to ra înzûyê se vajîne. Nîya mesela vajîme na her milet ra, yanî cîranê ma estê, Tirkîye, Almanîye, ya kî Arabîye, ma tika Almanya de pêro îne vîneme, henî ma? Nî pêro zonê ho qesey kenê. Yanî na miletê ma ça nîya bîyo, sima se vanê? Miletê ma ça hen bîyo? Miletê ma waxto vire ra nîya bîyo. Pê jûvîn zor nêgureto. Ez to ra vajîne. Pê dima nêşî, pê dima ça nêşî, çinay rê nêşî, xapî. Zuvîn xapito. Tayê îne dima şî, tayê îne dima şî. Ti xo nîya xayil bike, vinde. Vaze ke honde gonîya cêncunê ma verdîya hard. Pê coy zonê ma kî werte ra kenê vînd. Zomonê ma vatê ma ho rê şîme tirkî bimisîme, raa Heqî de seveno bivo. Nika kî vanê zonê kirmancu bimisê. Ma zonê kirmancu keme ra nêzonme, ez metevî nêzonane, se bikerîme. Ez tenê nîyadan tey, tamam, ben sa, î kî jê ma ezilmîs benê, ma kî beme, ma pêro pîya qir beme. Ama zurêk ame, zerrn beno serdin. Yanî tayê cêncê ma ça hên vanê, vanê tirkî bizone, tirk, zonê tirkî gos de ya kî Med TV yanî, vajîme eve kirdaşî. Yanî ma yanî zonê ho ca verdîme? Ma zonê ho ca nêverdame. Gencê ma kî baqilî zonê ho dima şêrê. Her kes zonê ho dima sono. To ra nika sita vînî kî va, mirçik yenê tever, ez nîyadan her kes zonê ho ra waneno. Ha, zonê îson kî bî vîn, îsuk beno vîn. Mi ra gore nîyaro yanî. Yanî qesê mi na wa, ez se vajî sima can tirayîn. Haq sima rê xêr kero, radonê sima. Ez zof Ya, Haq sima ra rajî vo. Zof rind ke sima amê, xeylê rawa dûr ra. Yanî sima îtka lawiko gos danê, vajî miletê ma ra, dewonê ma ra xeylê milet esto. Yanî sima rê rind o, henî ma îtka. Bîme sa, Haqo ma rê zof rind o, ma zof bîme sa. Say ke ez ewro no zonê ma milet ame rado kerdo ra ya. O rado sankî ez hen zon ke ez ewro hona moa ho ra amune dîna. Ya, tabî, zof beno sa, henî ma? Ya, zof beno sa. Ya. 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 Ê, Haq sima rê xêr kero. Ma butu yardim keme, yanî çî taja ho esta, adresêk bidê. Ma yardim keme, beme yanî ewkî. Ya, tey yanî bê mişterî yanî, her kes heqa ho bido yanî. Wexto ke na rado gêrê lingo ser o vindo, pay ra vindero, her kes yardim kero. Her wexto ke zerrê ho zonê ho rê vêseno yardim kerê. Mektev ra kerê, sima ra ke yena riza mi, tek ez sima ra na ra kenim. Van ke yanî, ez van sima mektev pêro ra kerê, domon bimisê. Zoy no nêveno. Çê ho de qesey bike, mekteb bikerê, zonê ma vîn nêbo, henî beno vîn. Yanî ma ke mekteb kerd ra, yanî sima sa vanê, raşt milet yeno nîno? Yeno, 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 Xizir o ke yeno, milet zof yeno, yê domonê ho rusnenê, yê ke ho vîn nêkenê rusnenê, ayê ke ho kenê înkar kî nêrusnenê. Yanî sima vanê miletê ma hona zonê ho ra has keno, hona her çî vîn nîvîyo, herey nîyo. He, hona herey nîyo, hona rew. Yanî çiqa îsu ke şî hew ra, rew hesarê ho bîyo, honde îsonê rind o. Îsu ke jêde şî hew ra kî rind nîyo. Milet ke şî hew ra pê coy kî posman beno. Sima çond serrî îtka rê hên ke rindek zonê ma qesey kenê, mi ke hên sima gos da, çitur ke sima vanê ez esmo mi ratu heşîne pê, ez şîne welat, mi ke gos na rê qesunê sima ser, ez kî zof bon sa, hên zonon ke ez şîne welat, şîne kurnika welat, zof bon sa. Ez kî ay, ez kî hênî nûne, ez çitur ke na rado hesna, ez hên ke bîne sa, mi hên zona ke dîna yê min a. Ez sankî çê ho der rûne yanî. Aynî dewa ho der, binê bonê ho der rûne. Sima pîlê ma yê, ma kî sima ra zof has keme, sima ke amê sewunê naninu, ma rê zof dîyağ o. O waxt ma kî cesaret ceme, vame nîyade pîlê ma îk zonê ho ra has kenê. Nîyade Hesenê mi, lazê mi. Mi 20 serrî nîya ra ave ez amo Almanya, mi her roz zonê ho çê ho de qesey kerd domonê ho de. Mi domonê ho va ke ma Dêrsim ra yîme. Kokê ma na o, cisnê ma na o, ma Elevî me, ma filan dewe ra ameyîme. Mi hep domonê ho rê her çîyê ho qesey kerd, çiqa kulturê ma bî qesey kerd. Ama kam hesneno? Kes nêhesneno. Ama domonê mi hesnenê, domonê mi vatena mi kenê. Ya ti zona, pêro kî vatena mi kenê yanî. Demek ke qesê îson vînd nêbeno. Waxt yeno, onca o qese zerrn o, zerrê îson de, pelika îson de maneno. Tabî, zaten waxtê ke ame o qese, vanê qesê pîlûn îson kertê kemerî yo. Ma de hen vatêne. Vat îsono baqil qesê ho kertê kemerî yo vatêne. Moa mi vatê ke çêna mi vatêne, ez vas koka ho ser roeno. Ama îsono ke înkar keno, bara mi rê o îson nîyo yanî. O îson nîyo ya, ez îson nêzon. Ya de çi rind sima ke qesey kenê, o waxt ez van ke mi kî son ho vîra kerdo. Fekê sima ra xezna kulturê ma vejîna. Tabî vejîna, waxto ke sima hesarê ho bî, cênc hesarê ho bî, gerek yaşlî ho kî hesarê ho bî. Yaşlî ho, serra virêna ez amo Almanya, axayê mi ez hona 30 serrî nêkotî. Mi ra va ke hew ti çiqa rindek tirkî qesey kena, ez honday bîne sa ho de. Pê coy ez hesarê bîne no nîya nîyo. Mi nîyada ke her kes dawa ho dima sono, ma kî binê lingo de sono. Ma kî kotîme ra dima fetelîme yanî, rasta Haq na yanî. Yanî mi ke hanî zonê ma qesey kerdêne, milet pî mi huyêne vatêne, o ney tirkî ho vîra kerdo. Ya, ya, axayê mi kî hen va mi ra. Mi ra vatêne, o çik o ti vatêne, î çanû mi ra dûrî vozdêne ha. Pê coy nika mi ra vanê Haq towa ve to nêkerd, to zonê ma înkar nêkerd, ma misnayî. Pêro bîyê rindî yanî nika kî. Yanî Almanya de vajîme vêrê ma beno murd, ma ke zonê ho kultur ho vîra kerd, o waxt royê ma vêsa maneno. Hên vanê, raşt a ya kî raşt nîya? Raşt vajîne ya, wertê çor dêsu de pîzeyê îsonî hasa mird o, hama royê îsonî vêsan. Yanî no rast a, yanî no kam ke yanî nêzono, gerek na qese bizono. Tika pêro jêde bîyê boyme Hese, ti nêzonena. Nêzonê ke se bikerê. Perê ho esto, nêzonê ke se bikerê, nêzonenê ke se bikerê. Bîle ke bese nêkenê ke werê. Ve benê boyme wertê dêsu de vindenê. Onder o. Nîyajnî ez ewro heşîne pê ke Estemol de kî zonê ma de jû rade esto, belka na kaset rusneme uza, sima îne rê towa vanê? Ma îne rê zof zof spas keme. Haq dîne rê xêr kero, ma ci rê yardim keme, ma heng beme sa, yanî dîna yê ma, îne rê butîne rê spas keme yanî. Yanî zof beme sa yanî. Yê kî yardim kerê, ma kî yardim keme, ma zonê ho sola pay orznîme. Binê lingu ra vejî. Yanî spas berxudar, zonê ma de hên vatîn berxudar, heno? Berxudar o, ya. Yanî spas û berxudar o. Hurdemêna kî estê yanî. Ma tayê ho vîra kerdo, kerdo têwerte zona. Zonê Kirman, yanî zonê Kurdu ve zonê ma ra tenê kerd têwerte zona. Na serr pên ma televîzyon de zof nîyada, ma zof kerd têwerte yanî. Yanî eke zonê ma de televîzyon bivê, miletê ma beno sa tabî, henî ma? Beme sa, çitur sa nêveme. Milet tabî pêro beno sa. Pêro beme sa. Ez kî ganî ho ra pers kon, mesela ma zof ret mileto bîn dime ser some, îne dime ser some, zonê dîne qesey keme, binê lingu de maneme, çitur ke sima vanê, ama î ça qeyta zonê ma nimusenê? Ez kî hen van. Ez gerek domonê ho ra van, heya tamam. Dewa ma jû ya, ma qesey nîya, ma qirbe mî qirbe. Ama no zonê ma ça nîya înkar o? No zonê ma, ma ça ho ho înkar keme? Na zon ma ça, ma pê coy pêro ke vejîyay amî qatî ser ya, amî ser. Ondan sonra ma binê lingu de maneme, pay nêne ro ma. Haydi, çin o çi yo yanî, şêrê. Sima ma kes sima nas nêkeno. Yanî peynîya ma hên bena. Peynîya ma hên ya, ez kî sima ra vajî yanî, dorxê Haq vajîne. Peynîya ma hên ena, key ke amey qatê serî, linge danê ma ro, ma peyser gir kenê vanê ma sima nas nêkenê. Jû ke aqilê ho esto, zonê ho înkar mekero, dima şêro. Çê ho de, Ra ho ra kî, birrê ho ra kî ho nêvêro, her çî ho ra nêvêro. Yanî sima ra Haq rajî vo, zof rind. Haq sima nêkero, berxdar vê, Haq sima ra wes vo. Sima kî berxdar vê, sima cêncu rê Haq berxdar vê.